mutu nini to kimanzi wa mutoni na suone ndo mutabya boya ya mukamba ila ngai wombie akamba na kuyu na kiriama and all the Kenya kila mbaye ni anengiwe mwathani wo ithi akamba twanengiwe mwathani Syokimau kuyu manewe mumbi na kila kabila yethi na mwathani wo suone ndo omoni ai pundu mwathani Syokimau watutavisie tugoyae na niyo itawa boya ya mukamba mukamba onethe ni mwitikirikana ni mulei onethe ili ata namba kuya leu no mubaka atulie ngai mubea nundu mukamba esi ngai noeli ngai uya witune ula tukaikikara nake ilo katwisia ilo kenda na ngai uya wa muthanga pala twaumie indi bekindu twisi ngai uya ata namba kutwisia tukasio kobana muthangani obala twaumie kwou mukamba wothe ata namba kuya kana kunywa kana kuyongewa kila nebangite no mukutani no mubaka atungie ngai mubea ngai wa muthanga kwou wosa kiwu tanzi ukatungia ngai wa muthanga nundu nibo twaumie na mukasa Biblia kana mukanena ndeto cienyu mukathaitha ngai ino ni Biblia ya Kikamba na wamina u mukwikala nzi kosa kivila mukwikala nzi na mukwambi yokoya kila mwina tyo no kalumu inako munywa nido mukamba endete kunywa tukidu twinzeleni ukwiwa mweosu na kwou ni mwona boya ya mukamba kiwindo ndi maundu mengi kutinda ukuwa mbu ukwika na siata ovaluka nase kila mundu wonthe ula wendete makanisani wonete ula maboya wenda sumo kana maboya kakulia ai niwe wena nduka kana nandu keliona ni bisipio ndiwe mukamba kiwindo boya yake no laisi kosa kiwuo akwita kiwunze na kwa ngai wa muthanga kutungia mubea kututelie tutanamba ya kaliu kano kana thano kalovu mokunyusa tutanamba kunywa kalovu kano nitwa kimanzi wa mutoni kuma kitu kamwe thank you